Ev e Mondiyala 2022 nîne û piştevanên Ercentîn û Ferensa nînin, belku pêşwaziya xelkê Şêladizê li qaremanê niştîmanî. Piştî du salên zîndankirinê her pênc elhoyên kurejarî ji nav qefesa zordariyê derkeftin û beref esmanê Şêladizê firîn. Me bi xwe daxwaz kir, me gotibû me belga bînin bizanîn me çi kiriye. Çi belge nebûn. Hema pêdagirî bû wek gel me kirî. Yani pêdagirî heva ev tişta kirî kirî. Me nekirî heva kirî bîne yani o wisa. Derê mesela keso kesayetiya me, exlaqê me û perwerda me ji malê xwe wergirtî, ji civakê xwe wergirtî. Me tiştê wat gote me hezar salê dî yani ev tişta rêkê nadan ku em kesê wisa bîn wekî wan got. Hemî bê binema bûn yek de belge jî nebû ku Va wan tometa nêzîkî rastiyê biket. Hemî dîr bûn ji rastiyê. Yani pêşwaziya xelkê kir me ve me dît nîşana rastgoyiya me ye digel ve xelkî xemxuriya me ye bo vî miletî. Zor spas û hemd û şukur bi Xwedê Teala ku ev keremet gel me kirî bi xêr û silametî û bi tenduristiyeke baş yanî bikevine nav mal û kesûkarê xwe de û eyalê xwe û xwişk û birayê xwe de û miletê xwe yê Kurd de. Bi taybetî miletê Şîladizê miletekî Hejar û bindest e bi hemî maf û texûçîna ve. Ez daxwaza azadkirinê bo wan girtiyên Behdînan dikim înşallah demek nêzîk bêhne azadkirin. Mamosta Şêrwan û Eyaz Kerem û Guhdar û ew û ev Duhikê jî Qahreman û Kawaney Şêladzê kî mayîne le Duhikê. Înşallah ew jî demek nêzîk Bêhna azadkirin û bêhna nav kes û karê xwe de. Bi destkên gulan ve û rondik û tilîliyan ve pêşwaziyeka germ Nêçîrvan Bedî û Emced Yûsif û Kovan Tariq û Yûsif Şerîf û Mehmûd Nacî hate kirin. Belê hestê me gelekî xweş bû, em gelek keyfxweş bûyn û dilxweş bûyn û kes û karê xwe keyfa me hemiya gelek hatî. Belê. Rojeka çawa bû bo hewe? Xwedê rojeka gelek xweş bû yanî hesêb ke em me gelek nexweşî bênon du sala dihî bû me hestekê gelek xweş çêbû. Nebû me tenê bû xelkê Şêlozê hemî yê. El sala 2020 ê bi dehan çalakvan û rojnamevanên devera Badînan hatine desteserkirin. Ev dîdevaniya kesûkar û tîma parêzera û çavdêran jî tometên bo girtiyên Badînan hatine arastekirin, ed bêbinema bûn û dubare rewşa azadiya raderbirînê li Herêma Kurdistanê kefte jêr pirsyarê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Devera Şêladizê.